Khajani takok tei bokok song nai tong nai lokuni kok TV channel no nai tong nai khajani takok tei bokok song no ang koi jao song phai sok phaijak tinio Saint John Chongor Saint John Believer Eastern Church Chongor Rongmala kaimio song phai sok phaijak sini lokuni kok channel ongoi songoro tini nuglai mannai borodin ba songkai Bunyi kok hingga borodin heno, te English kok by hingga ba Christmas, ba Happy Merry Christmas aba hai hene sajago, hingga abu Jisu asai mas halno borok hom dodom klainai palai lainani bagai, te borok oro lam sok lainani bagai borok sajok laikya decorate klai laikya, te naitok nuk tok lai oro sengte bo nailai manai, phadi sengyang terek bisungo habai cetroi nailai neng, tamo borok bahake decorate klaikya. Baiknya sajok laikya, tei borok ni oro ini tamu ni bagai oro asik katung lajak, abno seng kisisa sirin naileneng oro tamtong, abno seng saiman laineng. Tei borok ni oro sejak tonggo Saint John Believer Eastern Church Chongorong mala, Merry Christmas Cultural Program ni nai oro kaisa borok benak lajak, tei yang obo hengke engkana borok baptisma program rok relaimeni. Angkai te oro kebang ma borok ni photo shot khlaijak tongo abo angkai obo program je chongor mothani engai nei borok program khlailai mani aborok no borok oro photo shot khlainai oro decorate khlaikya belai na chotok ke sing khlaijak manka aboni bagai sing tebo saimanai baskango sing SARS bisingo hapkangke sing saimanai borok bahke sajok laikya te oro tamono tui kuthum lainai abono tui bo sing saiman lainai te subra Jisu ni jata o borodin jakmani abrok tamo abono sing saiman lainai hake oro naikolnai tongo saimanka chini Deacon Father Somir Deborma hanai sabo khaipano sing bini khoktei khanalayen tinini borodin ni koknotei o Jisu Kristo ase mene koknotei sing saiman lainai te buchi lainai te sing norok lukuni thani sing o koknotei khanaranai hambai lam sakpiro chini Saint John Believer Eastern Church Rongmala kaimini engai tini oro borok thajingo kisisa sekangno ang saithangka o program ni notei Christmas program ni notei borok hom dodom khlai songlajak phungni simi ayojon khlailai tam songlakya tabo kolnai tongo songlai tongo abo hai khlai paile yanglai tonglai mani jora जों नाइलेनो borok tamo tini ayojon khlailakya tam songlakya abo जों kisisa singlaina phadi cameraman ang koinai tiksa yang buskang aguk diknai Ani mungkin topon Deborma, tai ang songorni tai pulian kepala sekap itu no kami marwo, tai sini luku kog nobo kami marwo nisno, tam ke seng tini kacor ni asimas halno regenya seng belai kuisi ke punga siri panyai mamu songi tong la jao thok ya jotono salainya hene iya senuta. Oke, norok jeta or tabuk songlai tong mani abo bobo hake ba songlakya bobo hake pailakya bobo hake ayojon khlailakya abo tai tamo item rok khlailai tamoni bagi songlakya sabuni bisingte je obo hai ayojon khlailakya जों abono kisisa saimana mosung kok ke mo hai जों poti bosor no sin Christmas pokhe जों jotono thok ya paraga nengini je Hindu tongnai sini Kristen tongnai जों jotono ringi palke salayo tai singoro jai jona khajang mani ke जों je sugya je suktei kebuba 1000 kebuba 200 kebuba je sukti singoro mairum tubunya khagai rang khagai hati palye mangso kisa pali jotono thok ya salai jao ta oke hambai cinta kungno hakai nang tabo tamo songai tong tam muirok songka ungke mangso to songi pakya ke dai mungsa songi pakya tabung ke जों sini tibra sani sa mungsa khoi agin siri phayma tabuk sakhai bai kadakuti bubuk abo songi tongo tabung mai ke tabuk kaise tikhlai ta kaise tong kho tabuk sakhai seng lephang bai wabuk songi tongo acha hambai ta khokno nang bai kisa kok salaya nang puliano nini mung tamo sagra dikis oh ani mung ke Kaliseron Deborma ango Believer Eastern Church no oro tini sung panda khali ke kacha tini kathar sal jisuno asa surman jortai asaman
kathar salni sing saimangka o jaga phailai sing tabo jotono lukurok palke samung khalai tonglayo tei jotono kosto khai tonglayo ishorni bagai tei samung kaham ka tang thana bagai singor tini palke songlai tei lukurok bai malai tei ko kaham kaham salai sing tei ishorno baike manai maya amhai rok sing tabo salai nai sin program bosolia ko sing tabo se kosto khai tong songlai chulai tonglayo jotono ke tei yang sini thajung takuk khorok thaitanga sini mama asungno an kok tai kri boje saka abu kok ngai acha hingkai takuk kaisa singna musungma ke omose gothar sal tamni bagai honjaka abo tamni bagai je o gothar salo mohai rok nglaina nangkhana gothar sal tamo tamni bagai honjak ba tamni bagai mohai ke rok songlainani salainani nangkhana abo kisa gothar sal ke mahai sing tini saimangkha sara walo pisau mahike ishorno jotono saimono bo tini asamen sal tai churijangman sal tai bini tamnai bono jotono saimo sungto asukto saimia ko tabo sungle tabo jara chini leader korokoro tongo boro saimangko tabo sungbong bisingti saimangka tini mahai kathar sal asemani jisi khista aseman salni singtini saimangka ei pore tai sung tebo saima nangnai sung to asuk tini koto koto ro leader rok tini sung class khainai sung nainai borni ko khanai tai sung bongni tamo sa saya sung khanai joton par khel lukurok khanai tongnai ta asung ani kok orno ani kok rakhe lokoni kok nai tongnai khajane ta kok te bokok song nang haina hai koifinai sung te kaisa haina hai sini o je St John Believer's Church songo rongmala mothani engai chung malai lai phirana khorokcha sakra takok ba sing kok salai nai hoitoba okrakuk ngana bo omothani sung bono sunglai nang bini thani kaisa kaini kok sung nong thani tamo kasariman sung abo sungui nelen phadi sung kok salai nang puilano okra takuk ni mung kisa sagradi ani mung ka Dilip Debarma acha hingkai Dilip Debarma na hingkai ang singna musung maka mo haise tini tamne bagai oro asuk jora je hohom dodom khlai sajugjak nai thoglajak tamo bubutui ni bagai mohai rok je o obahai song laikena sung tini kaithno manai bisikatar palaikha sung tong tholainai salainai songlaiyo salainai sung kaithno mangkhang acha nang kaito no mankha hingkai kaito no mankha hingkano salainai nanglainai katai obo tamni bagai palajak abase kisisa sungno kokesar mokai bisikatar palinna sung agi dang lipa dang phang pali phemane sung bisikatar palinai sung kaito mani sung palinai hatta Mereka to mong kato angin ne kok no sasulia mas manjo sinai mong kato bisi ketalia kai hoito ba khorokcha thajungo sekangono sung saiman ka chini takok chongne bising tei bisi ketal to hla khanjagya ko tamokhe mong kai jisu ase mani sal kotor sal hnaise lamsoklai jakmani sal te pala jakmani sal ka mo sudu chini o Tripura simia chini o motha simia sara bisho sara wallo mohakeno প্রত্যেকটা মণ্ডলী বা গির্জা চার্চ মহাই নগ হম দদম খাই পালাই লাই জাগৈ দङ আপনি বাগৈ এই বুসকাং হ্যাপি নিউ ইয়ার 2024 বিসিনো লাম সগৈব অমন তৈলাই হম দদম খাই পালাই লাইও হামবাই